ndibulisa umfundisi Mamsoko oyisekretary namhlanje. Ndibulise abafundisi abakhoyo esilulwini amandla amamkhiva umfundisi Mamncefezo ile ministers keep ngibona manje besengiyise servers, Unise generals, Unise Oma MU, Unise Omama Obefundisikazi. Unise MU, Unise Choir, Unise AWF, Useneli Mastelin. Ndibulise kumadodana. Amen. Ndibulise kubakhi. Amen. Junior Church. Ingakumbi kwindwendwe ezinoba zikhona phakathi kwethu ndiyabulisa nonke ndixolise bandishiyekela kodwa ndibulisa wonke umuntu ngelihlo legama kaKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Ndisike ndabhideka andizazi noba ndizakwenza incoko noba ndizaba yintshumayelo. But akukho intsha ndiza kuyithetha. You know, ngokuculwa apha eculwa 87, I think even enayivala nje ayigqiba intshumayelo lendlela ndizazithetha namhlanje. Iphinde ekuseni beningekho ke mina ngokuthandazayo ukulungisela kuzongenwa apha abefundisa ababili beye bathetha phandle ngoku bayithethe yonke into ndizayithetha. Noba bona bengayazi ukuzithetha kodwa bayithethile nje yonke. You know, le mini yanamhlanje imini ndiselabhideka nje nyani because sinezinto zintathu eziye zathi qatha mna apha kum nesizawuthi zingale mini inye. Okokuqala namhlanje the parish celebrate everybody's birthday. Kwanamhlanje yi-Mother's Day. Now iphinde isifundo sanamhlanje ingakumbi phaa kuverse 15 naso sinomyalelo but 16 sibe nesithembiso. So zonke ezinto mhlawumbe ke mandikhombisa iphinde they sort of influenced or directed mhlawumbe indlela manje ndithetha ngayo ngoku as recent as of yesterday because izolo besezingcwabeni lapha kuGathana. Now you look at everybody's birthday. That's about life. Siyaphila, i-birthday, siyazalwa. And then you think of Mother's Day. Ngabazali apha, ngabazalisikazi. They are the naturals of life. Uthi ngamntu esagaqa esithini abona abantu abajongayo ngabazali. I mean ngabantu abangomama. Abamama, some of them, kuthi sisonke apha, abanye fortunate ba omama basekhona, abanye omama abasekho baswele. Zizonke ezinto it's they are about life. Hence ndikhethe le ngoma ithi khangelani nizibone izilele ezindala. I think obona bubele obanye bukhulu esinokubulela esinokubujonga is life. Ubomi obu sinabo. But xa uthetha ngobomi sinabo, you know, one is reminded khona ipoem ethi The Dash. Andaziwa siyayazi na. It's about it's written by Unina Ellis. Ipoem ethi The Dash. Apha ubalisa ngoku wayiphakama wema wathetha esingcwabeni. Le ndoda mentions that ibize apha esingcwabeni yajonga, that is the tombstone,
i-tombstone ibhaliwe. Let's say it's born 7th July 1934. It's dash 28 October 1979. Right jaw, that is this tombstone. And then he noticed the first date and the last date. But what he was saying was that what matters, is that dash. That is between those two dates. That is what is important. That is that dash between those two dates. That dash between those two dates represents yonke leminyaka lamuntu ebekhona ephilileyo, between the first date and the last date. And then it is only those who are close to him or her, abayijongileyo, abayaziyo what that dash meant, what that dash was worth. That is that dash. Abantu abaclose to him or her, abayaziyo what it was worth. Now, during this day, a celebration of life, and also a thing of mothers, it's just ukukhumbuzana, ezithi nobeza bayixa ukukhumbuzana nokucinga ukuba kuthi each and every one of us, how is our dash? How is your dash? How are you dashing? As a Christian, kuba silapha nje sithi singamaKristu. That means we are followers of Christ and his teachings. We are not just followers of Christ, we are followers of Christ and his teachings. Now today, to celebrate everybody's birthday, God the Creator, umniki bomi, obviously celebrate time. Uthi through Yesu. That is in John chapter 15. Sorry, John chapter 14, verse 15. Ukuba niyandithanda noyigcina imiyalelo yam. Maybe madiyenze madime apho nje kwabo. It's njalo nje ngathi le mini lebondithi nalezi bezogcina kakhulu izifundo ndingene details and mhlawumbe sizobetha phezulu. But uthi apha uYesu, I won't go into the context kuba kuyothiwa xa babehlanganisene andizoshuba kwakunikwa uthini, but what he says is that ukuba niyandithanda noyigcina imiyalelo yam. This is a directive from Jesus. Or his employee, we can say yes, this is a directive, that is ukuba niyandithanda noyigcina imiyalelo yam. Here you've got uthando, we've got ukugcina imiyalelo. What Jesus is saying is that love is an action. Love must be demonstrated through action. It must be demonstrated through action. Now what he is saying is that ukuba niyayithanda noyigcina imiyalelo yakho. Thina sibaba xa kuthethwa ngemiyalelo, I think eyona nto ithi qatha yimithetho elishumi. And that is true. Yimithetho elishumi. Those are God's commandments. And uYesu usuka kuThixo. That means nala mithetho elishumi imiyalelo yakhe. But I won't go into detail ngemiyalelo elishumi. Kudala ngemithetho elishumi kushunyayelwa apha. Ukhona unyaka wawudona washumayela kakhulu ngemithetho elishumi. But this morning, uba utuntuse utshilo kweminye imiyalelo phambi page 105.
esithi uYesu wathi uyakuyithanda inkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke nangengqondo yakho yonke. Kuthiwe lona ngokuqala nomkhulu umthetho. And then kuthiwe uyakumthanda ummelwane wakho njengoko uzithanda ngakho. But what is important is that uthi kule mithetho mibini uxhomekeke wonke umthetho nabaprofeti. That is the mithetho ishuman all can all be summarized into these two. Uyakumthanda uThixo wakho njengoko uzithanda ngakho. Olatha ukuba niyamthanda noyigcina imiyalelo yakho. Okwesibili athi thanda ummelwane wakho njengoko uzithanda ngakho. Lo wokuqala, it's as if we're going round in circles. Uyakumthanda uThixo wakho, uyakuyithanda inkosi yakho ngenhliziyo yakho yonke. But uthi phaya kule vangeli ukuba niyandithanda noyigcina imiyalelo yakho. So that means usimple lo wokuqala ukugcina umthetho uba uyakuyithanda inkosi yakho uThixo wakho. And that's what was simple now, because the only way to achieve that uthini ukugcina imiyalelo kaThixo. I don't know whether it's simple now or anything, but we will get to that. Okwesibili is about ukuthanda ummelwane wakho. I won't go into ngubani ummelwane wakho. Wabuzwa uYesu ngubani ummelwane wakho, wachaza siyalazi ibali lomSamariya olungileyo. Apho wathi oyena muntu ubonakalise ummelwane yangummelwane ngulo. Wenze okulungileyo. Uyakumthanda ummelwane wakho. This again, lelo ummelwane, reminds one of another story, if I may use it. This is a context again to It's a story of a woman called Sarah. She was a missionary in Vietnam. Sarah in the community wayesebenza kuyo wayelilolo ingamacceptanga imvilifya imtreata with suspicion, but naxa kunjalo wayiqhubeka ewenza umsebenzi wakhe womissionary. Noxa abantu abethetha ngaye kakubi bemhleka bemngcikiva bethetha nje zonke izinto ngaye. But Sarah continued doing good. There was a time up now kwabakho a fever in that area. Kwabakho a fever in that area. Now she was affected, but although she was affected, why now, man? She went from house to house, ababantu ebonga, ebaphathela ukutya, nursing them through the night. One day, kwaphatheka, who I would say was the most vocal opponent yakhe, the worst detractor yakhe. But Sarah went there. Wahlala naye ubusuku bonke. Emosula ibunzi emgcina shushu. What is important about how are we dashing? What is our character? That is this woman. Abengcono. Wambuza uSarah. Kutheni usithanda kangaka? Sikuphethe kakubi nje. Why do you love us? We were mean to you. Uthi xa iphendula uSarah, it's very, very important, that is the response yakhe. Uthi, I don't love you with my love.
I love you because I love Jesus. He told me to love you. He is with me, so I am never alone. That is what she said. Andimthandi ngoba uthando, ndimthanda ngothando lukaKristu osoloko enam. Now it goes back to kulaa nto benditsho thina sibuphila kanjani ubomi bethu. Sinalo nala olo thando because uthi uYesu, ukuba niyandithanda noyigcina imiyalelo yam. And then imiyalelo yakhe is about love. Ukuthanda uThixo ngempilo yakho yonke nokuthanda ummelwane wakho. Those are the key things as called. Now, into yobaleyo ngathi kukuthi ingulowo nalowo azibuze kuloo mzela ndingawaphikasa. Have you ever acted in such a way that omnye umuntu abone uThixo kuwe ngezenzo zakho? Have you ever done that way? Uba omnye umuntu abone uThixo kuwe ngezenzo zakho. Athi umuntu xa ugqiba kwenza loo nto athi ngokwenene uThixo ukhona. What I'd like to say is that ayikho into ayidalileyo uThixo ukodlula umuntu. There is nothing enye ayidalileyo uThixo ukodlula umuntu. Yes, umuntu unzima. Umuntu unzima. And abantu abafani. We are unique. We are unique. You know, uthi pha uPeter kwesifundo sesibini lesifundo namhlanje. If I might go back, mhlawumbe isaphinde lapha uSara, where I would like to say, uSara, olwakho wayesenzakala, is the embodiment of the teachings of uPeter. Uthi pha uPetros, that is, verse 13. Ngubani onganenzakalisayo xa nisenza okulungileyo. Ze ningoyike nina ukuthi phofu ke nokuba ningatshutshiswa ngenxa yokwenza okulungileyo ikwalithamsanqa naloo nto. So I'm tying it to what I said, that is kulaa nto kaSara nokuzibuza umbuzo uba ukhona na umntu wakhe wabona uThixo kuwe ngezenzo zakho, kuba utshutshiswe ngenxa yokwenza okulungileyo. I said that is we are unique. But kokubu-unique bethu, mhlawumbi ndizawuyakulela moya ongcwele nathi silitha, kokubu-unique bethu, eyona nto ibalulekileyo kukuzama ukuqondana. Umhlonipho womuntu, I've said that is ayikho into ayidalelwe uThixo kodlula umuntu. Much as us different, umuntu ayingowakho. That is ukuzama ukum-understanda. We are unique. Sinyamezelana. And kokunyamezela, what we should be aware of, ukunyamezela cuts both ways. Uye uthi xa uhleli, uthi yo ayisuka ndihleli, ndimnyamezela. But you forget that naye ukunyamezela. Because we are different. What you like, anyanzelanga ibe yile nto ayithandayo yena. Nawe uyithandayo ayiyo. So nitheni ninyamezele. Ukuthi wena hayi ndinyame but ninyamezelene because it's unique. We are unique. So that is why Jesus knew uThixo emazulu umdaleni wambona sesinesilwanyana because wathi
zisuka nje embekile emyezweni. Now uThixo uyayazi. That is why he says in verse 16. In verse 16, what is in verse 16? Uthi, wothi ke uba ungakumcela aninike omnye ummeli ukuze ahlale nani ngolaphakade. Lo mmeli ngumoya wenyaniso, lo ihlabathi lingenakho ukumamkela. So what I want to say is that in this calling, yonke masithande abamelwane bethu. Ngokuthanda abamelwane bethu sizalisekisa imiyalelo kaThixo. Kuyazeka into yoba loo nto inganobunzima, but ukhona ummeli, ukhona esiza kunikwa. Andifuna ungena that is in detail, mhlawumbi that is ngomoya ongcwele izinto ezenzayo, but there is a helper ekusithiwa izawucelwa ibe khona kuthi. So ukutsho namhlanje xa ndizawuya ekugqibeleni nje kule nkqubo is that ngulo moya ebekufanele thina simcele, simvumele ahlale kuthi ukuze sikwazi ukuhlala kubudlelwane babangcwele sithandana. Now, udlelwano babangcwele, I can say, luqhagamshelwano bubunye namanye amakholwa kunye noThixo. Olo qhagamshelwano lobo bunye bukho ngenxa yomoya kaThixo ongaphakathi kuthi. Ungekho la moya kaThixo ongaphakathi kuthi, asizukwazi abantu abaqhagamshelwano namanye amakholwa kunye noThixo. So ababudlelwano nolwadlelwano kathi nabanye abazalwane kathi nomoya ongcwele asikwazi ubana. Kungako ndisitsho ndithi kufanele simthande uThixo, simvumele umoya kaThixo angene ngaphakathi kuthi. Kukutsho ke ngoku ukuba thina masivule inhliziyo zethu ukuze ungene umoya oyingcwele, ungene umoya kaThixo. Simthande uThixo, silubonakalise uthando lwethu kuThixo ngezenzo zethu. You know, mhlawumbi zabathi ndithethela everybody's birthday, but kunjalo ekuseni umfundisi ulithi wathi uzuko kuThixo. Thina sithi singamaKristu sifuna uzuko kaThixo lubonakala. Singenza njani ukuze siqiniseke uba ilizwi likaThixo liyahanjiswa? Kungeninikelo oko sikwaziyo ukwenza, sinikele enkonzweni, sincedise apho sinokuncedisa khona ukuze ilizwi likaThixo lihambe, ukuze uzuko lwakhe luhlale lubonakala. Ndingatsho-ke ndigqibezela nje nyhani, kolu zuko lukaThixo sithetha ngalo, thina sithi singamaKristu asifani naba uPawulos ebethetha ngabo kwisifundo sokuqala. Bade bathi nakulowo ungaziwayo uThixo. Thina siyamazi owethu uThixo. Owethu uThixo ngulowo wasincamela unyana wakhe ukuba asifele. Ngulowo uthi namhlanje ukuba niyandithanda noyigcina imithetho yam. Ndizawuvala, that is with that last paragraph, I mean the last verse when I 187.
without ungena kwamoya ongcwele simvumele angene kuthi, will not be able ukuthanda ummelwane wabo abamelwane bethu njengoko sisithanda ngakho. Masithi ke xa sigqiba siphuma namhlanje ngokwenene ngayo ngemini sizimisele ukugcina imiyalelo kaThixo.